Giho. Gigi. Ito may straight. Kana lang. Okay, 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3, go smile. It's kana lang. Ano lang dyan? 1, 2, 3. Taro dyan. Saka mo tayo sa tuhod. Taro ba? 1, 2, 3. Ano, silid yan. Serious na ta. Ano may lang? Ano lang? Ay, ano ka na ngangapod? Ano lang, doon kamay. Ako na lagi ka na. I'll give some shaded smile. Good. So, punta lang. Tira. Open. Then, tara, kayo na. Kata, smile sila. Bites, 1, 2, 3. Extend ba lang kamay? Dali na dudupitan ng kamay. 3. Hindi, ang gitanggas. Kaya. Isa ka doon ka tinin mo. Anak ka, yeah! Doon ka tinin. Isa ka doon ka tinin. Ano? Ano ba? Lagi ka. Okay, lagi. 1, 2, 3, go. Ram, baliktad. Ayaw, magpako doy. Ayaw, magpako ba? Pero, 1, 2, 3. Piyabos. Ayaw, lagi ka to. Dali na. Kaya agad. 1, 2, 3. Tingin ka dito. Smile lang, good. Smile lang, natad dito. Balik, isa pa. Natad sa camera, smile. Kala. Isa pa, ito pa. Okay na ka. Sige, 1, 2, 3, go. Ay, lagi, pagwapo naman, pagwapo. Para na po kay gwapo nga picture. Ay, good, kada, smile. Kata mas smile kaya, basta smile kaya. Ha? Kata ni smile ang pakita. Sala, kita ng crush la. Okay, doa ka mo ta. Anak. Ay, katong para sa... Nako, sentyo ka gamay, gamay dawas. Okay na, sige, amin mo ko. Yan na ba? Adire, ito bang? Okay, 1, 2, 3, go. Right. Isa pa balik. 3. Isa pa. Ubos kamay mong tulo. Yan na, dito lang tas camera. Isa pa. Okay, good. Hug the mundo, Dali. Hug. Tara, ito kayo sa mundo. Ito pa kayo. Sige. Kailangan, dito lang tao. Sige, 1, 2, 3, go. A mo. 1, 2, 3, go. Sige na. Jurang niya na. 1, 2, 3, go. Yeah. Ano mo, Dali? Okay, 1, 2, 3, go. Tigas ka ba? Ano ka ba? Yeah, tigas ka. Dikit ng head. Okay lang. 1, 2, 3. Sama. 1, 2, 3. Ay, pagbuko tugnaw. Mga 1, 2, 3, go. Alright. Katarong smile kaya. 1, 2, 3, go, smile. Right. Kana ba? Isa pa. 1, 2, 3. Balida mo tail daw kaya. Dugo gamay, Gio. Kanang smile nga pinakagwapo. 1, 2, 3. Nice. Kana ba? 1, 2, 3. Tarong. Tarong mo tail ba? 1, 2, 3. Pagtarong ba? Gabako ka. Good ka na. 1, 2, 3. Solo si Gio. Good. 1, 2, 3. Sapa sa Gio. Orang kay Jeremy. Hold to gamay dito Gio. Shades daw. Nice. Okay, good ka na daw. So, down yung shades daw. Yan na makita yung eyes ka na. Good, nice one. Tikas ka mag-daw. Walay shades daw. Bebe. Gamay lang. Smile. Lingkod ka. Yaka. Ayaw. Buka lang. Akala na. Di lang to. Itukod yung daw katin. Ayan, ibuka daw. One more. Saka daw gamay. Imong kamot dito pitas kilig. Good. Kina. Gamay niya wa. Hindi na ba dito? Suko ang papa. Kuan, masura pa. Ay, bakit na?